Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas paksa enda ope denga kita ngaloken Kata Dibata, i bas pekan penatalenta mari si mpebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Bapa i bas paksa enda erkiteken lias keleng atendu si tetap nemani kami, si banci mereken waktu kesempaten man kami, i bas kami ngelakoken pekan penatalayanen kami, wari si peteluken, i bas ingan kami, pribadi lepas pribadi. Janah i bas paksa enda ate kami ngaloken KataNdu Tuhan, dame pusuh peraten kami alu KesahNdu si Badia, peangkaken KataNdu man kami, bage pe pengasup kami ngelakokenca. Terlebih ka pe ngasup kami nurikenca nandangi kesusuren kami uga kerna lias ras keleng atendu. Endesken kami daging kula pertendin kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas padan si ndekah, e me Masmur 78, menaken ayat 1 seh ku bas ayat 8. Iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Dibata ras bangsaNa, ende-enden Asap. O bangsaku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuan dingen perumpaman. Rusia jaman si nuri ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si ituriken nini-nininta. La ateta isibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta. Kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata ka penalemenna, la ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak, dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang teruk kekelengen Tuhan Yesus Kristus, perpulungen ni Tuhan, i ja kal pe kita ringan genduari, i bas wari si peteluken enda, kita ngikuti pekan penatalayanenta. Raduken bahanta ndai Masmur 78 ayat 1 seh 8, tema si seh man banta, turiken man kesusurenta. Turiken man kesusurenta. Ngerana soal turiken berarti lit dua pihak oknum, si ngerana bage pe ras si begiken. E me adina ngerana soal turiken. Aku bagenda nuri-nuri, lit si begikensa, ise kam kerina perpulungen ni Tuhan. E me adina soal turiken. Arah temata enda, turiken nina e man kesusurenta. Berarti nandangi anak-anakta, kemputa kerina. Si jelas, kesusurenta e me keluargata, pribadi lepas pribadi. Arah Kata Dibata ndai, Kitab Masmur enda isehken arah ende-enden Asap. Makana kepeken arah kai si enggo terjadi bage pe si ilakoken Dibata nandangi bangsa Israel, i jenda isehkenna. Makana, kai pe si ilakoken Dibata e perbahanen si mehuli si seh man bangsa Israel. Perbahanen Dibata si mbelin, bage pe perbeben masalah si seh nandangi bangsa Israel e, Dibata tetap mereken penampat ntah pe pengkawalina. Arah raduken Kata Dibata ndai, nina, "O bangsaku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku." Cakap ntah pe firman Kata Dibata si sehkenna man bangsa e. Makana, kupasu-pasu kam ngikutken aku. Tapi adina la ikutkenndu, enda seh kerna mara ntah pe kutuk nandangi kam. Begiken cakapku. O ajar-ajarku, begiken cakapku. I bas kita nuriken sada hal nandangi keturunenta, kesusurenta. Ninta, "Begiken aku ngerana," ninta. "Begiken aku ercakap," ninta. Bagenda i bas kitab Masmur, "Begiken ajarku." I bas kita kalak Karo, soal turin, ntah pe turi-turin, arah nini-nininta, enda seh nandai orang tua seh ka ku kita kempu bage pe seterusna. Turi-turin e turun temurun. Ntah pe lit sada peristiwa, kejadin i bas keluarga, ntah pe bas kuta, mon-mon e ituriken. Makana mon-mon lit je sejarah si erbahanca kai si ituriken kita e banci mereken, ntah pe kai si terjadi e erbahanca kesusurenta pe meteh ngidah uga kerna si terjadi ndube. Gelahna e jadi ingeten man bana. Kita pe mon-mon rusur ngajarken nandangi anakta. Adina kami marenda, aku bapandu ras nandendu, sanga kita tading ntah pe ngontrak denga, ntah pe iberna juma denga marenda tading ninindu bulangndu. Ai seh kal susahna iakap kami. Bage marenda pala-palai kami, sekolah kami erdalin dauh, janah i jem kam rusur lit ia erbage-bage rintangen si idatken kami, ninta nuri-nuri man kesusurenta. Lit tujunta ngerana nuriken si e man kesusurenta, man anakta e, kai? Gelahna anakta e pe meteh mesui. Sadar ia, tehna ise bana. Tidak sembarangen ngelakuken sada perbahanen tanpa memikirkan. Bage ia. Maka dalihna tujunta ngerana bage, marenda ninta. Jadi, i bas enda harus kita terbeluh. Nuriken kata ajar aduken i bas kitab Masmur enda ndai, engkai? Sebabna anak-anakta ka pe genduari enggo ka maju pola pikirna, pemetehna, itu dulu, lain sekarang, nina ka. Padahal pengalaman yang dulu menjadi guru yang terbaik untuk mencapai masa yang depan lebih baik. Me bage min aturna. Memang kita pe labo ka banci selaku orang tua nuriken man kesusurenta nai, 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 lo banci bage lanai. Jadi raduken sada enda. I bas ayat 3 enda ndai, perkara-perkara. Perkara-perkara si enggo sibegiken dingen sialoken, situriken nini-nininta. Nende Asap ngingetken mulihi uga ndube nini-ninina. Ya. Nenek moyangna. Abraham, Isak, Jakup. Turi-turin uga marenda nini bulangna e, perkara-perkara masalah perbeben si inanamina, uga Dibata je campur tangan bebasken ia, mereken pasu-pasuna man nini bulangna e. E kam turiken nandangi kesusurenta nina. La ateta e sibuniken man anak-anakta ngenca. Soal kiniteken perdalinen Abraham, Isak, Jakup, nini kalak enda i bas kiniteken, la terjeng e atena ibuniken nandangi anakna ngenca. Tapi terusken. E maka temata, paksa enda nina, turiken man kesusurenta, seterusna. Ya, turun temurun, turiken man kesusurenta. Seri ka nge ras silsilah, ntah pe keluarganta. Uga marenda, ya, asalta tading selaku bapa nande. Sikataken e man anakta kemputa, kai e, gelahna ola putus hubungan. Ntah pe la tehna turi-turinna, asalna marenda i jada kita, i ja nari nini bulangna. Bagenda me ikataken i bas Masmur 78, la ateta sibuniken nandangi anak-anakta ngenca, tapi terusken kada ku keturunenta. E maka nina, man bangsa e ibereken pedah, man kesusuren Jakup ibereken perentahna. Ertina senina ras turang, nandangi kita pe i bas jabuta, ajar e sisehken nandangi anakta. Kiniteken e harus simamahken nandangi anak-anakta, engkai perkembangan kemajuan zaman genduari erbahansa anak-anakta kurang paguh i bas kiniteken. E maka nina ndai, ajarken pedah e nandangi kesusurenta, anakta. Ugana cakup bas kinitekenna, sehkenna nandangi kesusurenna, gelah patuh ia nandangi Dibata. Bagem kita genduari i bas pekan penatalayanen enda, sitatalayanken kinitekenta e senina ras turang nandangi anak-anakta, gelah patuh ia i je. Em pe ikatakenna man kesusuren Jakup, iberekenna perentahna. Jadi enda me situriken. Seterusna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, anak-anak si langa tubuh pe nurikenca man anak-anakna. Anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna nina. Uga me akapndu i bas pemikiren pemasmur enda. Kai si turiken kita e nina, gelah anak-anakta si langa tubuh pe nuriken man anak-anakna. Berarti senina ras turang, sentabi enda soal mendidik, ngajarken man anak-anakta. Pengalaman kami, sebabna enda turiken man kesusurenta. Kam kesusurenndu, aku kesusurenku. Raduken i bas ayat 6 enda ndai, nandangi si langa tubuh pe turiken e nina. Berarti secara medis banci sieteh anak e i bas bertin nandena denga. Bas bertin nandena denga pe sisehken pedah e, pengajaren e man bana nina. Sitik kukataken man banta, sentabi. Pengalaman kami, anak tengah-tengah jabu kami, i bas bertin nandena denga ia, adina aku melayani perpulungen jabu-jabu, ntah lawes lako melayani, sentabi, kutagang beltek nandena. Bapak pigi melayani, nakku, ntahna pe bapak PJJ ya, ningku. Mulih kari, kutaken kada, kujamah ka, kutagang ka beltek nandena. Bapak sudah pulang, nakku, ningku. E makana genduari anak tengah-tengah jabu enggo meteh. Genduari anak kelas 5 sintua, kelas 5 SD. Asal ningku, bapak pigi kerja ningku, ya, e mis lanai melala, ya, langkahna bagela. Ertina izinkenna mis berangkat. I bas bertin denga. Kita me orang tuana nurikensa e, mendidiksa sebelum lahir, sebelum tubuh anak-anakta e. E makana ula ajari ropah nggawang nina kai e, enggo, ya, enggo terlalu lama, enggo metuasa, enggo pang ia melawan. Enggo pang ia melawan. Makana pengalaman dahndu, adina pendidikan, pengajaren e pedah man anak, ya, enggo la siajarken, banci jadi pengalaman kada bas keluarga, ya. Mama kami, inget kami kel e ikatakenna man bulang marenda. Tententa enda enggo seri belangna pa nina. Berarti dia sudah merasa dewasa, besar, gagah, kuat. Ngelawan pe enggo pang, bage me. Hati-hati kita i bas sada enda. Jadi, turiken man kesusurenta nina, e me raduken pengalaman pemasmur si mehuli perbahanen Dibata nandangi nini-ninina marenda, si nemani ia, bebasken ia perkara-perkara si lewatina, isampati Dibata, turikenna e man kesusurenna, ertina mendidik dalam iman. Kita genduari, ola mendidik hanya terjeng pendidikan ilmu pengetahuan mindset anakta. Tapi didik juga anak kita dalam iman. Pertumbuhan, perkembangan otak, ilmu pengetahuan manusia, anak kita pada zaman sekarang ini, banci erbahanca imanna e tading arah pudi. Jadi adina bage, enggo ia kari akapna si beluhna. Genduari enda harus berbarengan. Kita selaku orang tua mendidik anak-anakta i bas pola pikir, pendidikan, ilmu pengetahuan, sekolah, bage pe ula lupa kita mendidik dalam hal imanna, kinitekenna. Bagenda me ia, i bas nuriken man kesusurenta perbahanen Dibata si mehuli e, i bas kiniteken, i bas jabuta sekalak-sekalak, malem ateta selaku orang tua, anak-anakta pe ndatken masa depan si ngena ate Dibata. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ertoto kita. Kata Dibata enggo begiken kami, sampati kami ngelakoken kataNdu Tuhan, raduken selaku orang tua ras anak-anak tengah-tengah jabu kami, keluarga kami. I bas kami mendidik, mengajar kami selaku orang tua, La terjeng ilmu pengetahuan ngenca ikembangken, imajuken kami, tapi pe pendidiken i bas iman kinitekenna. Janah kai pe si enggo ilakoken kami anak-anakNdu i bas jabu kami, nuriken si mehuli, perbahanen-perbahanen Dibata si mehuli, nandangi anak-anak kami, kesusuren kami, enda Dibata tetap si ngajari kami. I bas waktu-waktu si lit i bas kami, tetap ngajari anak-anak kami i bas erkiniteken man Tuhan. I babo si e kerina sasapkenNdu salah ras dosa kami, gelah pe metunggung kami igelari anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.